Eesti Energia andis sel nädalal teada, et talveks tõusevad elektrihinnad 30%. Aga miks just 30%? Selline hinnatõus on imelik, kui tööliste palgad ei ole tõusnud 30%. Põlevkivi hind pole tõusnud 30%. Tuult pole 30% vähem. Päikest pole 30% vähem. Isegi nafta hind pole 30% tõusnud. Aga milles siis asi? Eesti Energia on riigifirma. Selle asemel, et Eesti Energia toodaks elektrit rahva heaks, Eesti Energia on pandud tootma raha võimueliidile. Sel aastal Toompea tolad kärpisid riigi sissetulekud oma aktsiiside ahnusega ja maksud kadusid lätlaste tasku. Aga Ratase Toompea jõugul on seda raha vaja oma komandeeringuteks, pidudeks, puhkusteks, hüvitisteks, palgaks, autotasudeks, medaliteks ja igapäevakuludeks. Seega on vaja raha pigistada rahvalt, aga rahvas on juba näidanud maksudele vastumeelt. Aga kui elektri hinda tõsta, on võimalik rahva raha dividendide näol sisse kasseerida. Ja Eesti lihtrahvas läheb sellega kaasa, kuigi Eesti Energia arvete maksmine on sama hea kui klooni tasku raha toppimine. See on ainult kloonile kasuks ja seda ainult järgmise trikini. Ja järgmine trikk ongi silmi ees. Ligi miljard eurot võlas Eesti Energia tahab võlga juurde võtta, et osta €500 miljonit eest taastuvenergia ettevõtte Nelja Energia. Arva ära, kelle tasuda jääb nii vana võlg kui uus võlg ja intress. Maksumaksjatele ja arvemaksjatele muidugi. Talvel hakkame maksma 30% elektrile juurde võlgade tagasimaksmiseks ja valitsuse dividendide eest. Ainus põhjus, miks Eesti Energial on vaja Nelja Energiat enda käpa alla, on selleks, et kindlustada monopooli. Rahvas peab siis oma elektrit ostma monopolilt, millel on võimalik hinda tõsta rahaministeeriumi kapriisi järele. See 30% hinnatõus on halva juhtimise tagajärg. Halb juhtimine totra toompealaste poolt ja halb juhtimine Eesti Energia esimehe Hando Sutteri poolt. Nende peos ei suuda riigifirma tegutseda rahva heaks. Nagugi selle eelmise Eesti Energia juhatuse esimehega, see innovatiivne investeerimise juht Sandor Liive, tema ju süstis maksumaksjate raha USA põlevkivi kaevandusse ja Jordaania põlevkivi nafta rafineerimiskatsele. Mis kuradi investeeringud need on, kui kasumit pole näidata? Isegi panga arvel raha hoidmine oleks teeninud mõne protsendi, mitte sellist kahjumit, nagu Toompea trullad tegid sellega, et meie raha pildusid asjata maailma kaevandustesse. Vähematki elektri hinnatõusud toovad ju teistel riikidel tänavatele protestijaid. Armeenias tõusis elektri hind ainult 17%. Ja vaata, mis juhtus. Kosovos tõusis elektri hind ainult 5% ja rahvas oli marus. Vaadake, mis toimis Pakistanis hinnatõusuga. Ja siin on Argentiina rahva vastulöök. Argentiinas rahvas isegi organiseeris boikoti, kus peaaegu kõik majapidamised lülitasid ennast vooluvõrgust samal hetkel ja tunniks ajaks.
Selline boikott on otsekoheselt tunda elektrigeneraatorite juures, mis võivad siis üle kuumeneda. Aga püant on teravalt tehtud ilma pesapallikurikatega, heinahangude ja muu malakatega. Eestlased lähevad hinnatõusule kaasa nagu lambad karjakoerale, ükskõik millisesse lõksu neid ajatakse. Mind paneb imestama just see, et eestlased nii alamlikult kaasa lähevad võimueliidu ülekohtustega. 30% hinnatõus valmistab kõigile ja eriti vaesematele ja pensioniealistele suuri raskusi. Isegi keskerid on aru saanud, et tulevane elektrihind võib saata perekonnad kitsikusse. Seepärast ju lubabki Putini Ratas, et 2 aasta pärast pensionärid saavad kuus 100 eurot juurde. No kahjuks 2 aasta pärast euro väärtus on poole vähem ja kuradid on elektri hinna 3-kordistanud. Samasugust tuleviku unistust pakub rahandusminister Toomas Tõniste, kes lubab keskmist kuupalka tõsta 1600 euro peale aastaks 2020. Praegu on jutt ilus, aga 2020 aastaks inflatsioon on söönud 1600 eurose palga 1000 euroks tagasi. Ja kui teie tänane keskmine elektriarve on umbes 200 eurot, siis iga-aastane 30% hinnatõus viib elektriarved 600 euro ligi. Kui nad meiega niimoodi elektriarvetega mängivad, ei aita siin pensionitõusud ega palgatõusud, kui meie ei seisa koos nendega valitsuse palgamasina juures. Eestlased võiks ju elektri hinnatõusu pärast korraldada aktsioone, nagu teevad teised rahvad üle maailma. Probleem on selles, et aktsepteerimise inerts on suurem kui aktsiooni pinge. Kui on uudne olukord, on raske teada, mis on õige ja mõjukas reaktsioon. Isegi siis, kui korrektne tegevus väga selge on olemas, siis inimesed sageli otsustavad, mida teha, vaadates teiste inimeste reaktsioone. Kui kõrvalolijad ei tee midagi, siis on ka väiksem tõenäosus, et sina midagi teed. Selline konsensuslik valideerimise vajadus esines New York linnas, kui noor naine Kitty Genovese mõrvati oma korterimaja õuel paljude silmi ees. Varaõhtul pussitas noormees noort naist korduvalt ja kuigi naise kisa oli korterimajas kuulda ja elanikud vaatasid akendest, kui naist tapeti. See rünnak kestis pool tundi ja selle aja jooksul mitte keegi ei helistanud politseile. Mitte keegi ei jooksnud korterimajast välja naisele appi. Mitte keegi ei hüüdnud aknast välja hoiatusi ega ähvardusi, et lase lahti, ära tee. Ja mitte keegi ei helistanud politseisse. Iga pealtvaataja jälgis teisi pealtvaatajaid ja otsustas teha seda, mida teised hetkel tegid. Kahjuks see oli mitte midagi. Eestis on praegu analoogne hetk.
pensionäre, väikesepalgalisi, töötuid ja teisi majanduslikult nõrgemaid rünnatakse 30% elektri hinna tõusuga. Meie, kes vaatame korteri akendest ja vaatame seda rünnakut, peame otsustama, mida teha. Kas teeme nii, nagu ennegi tehtud ja paneme kardinad kinni ja aknad kinni, et meie kisa ei kuule ja rünnakut ei näe? Või teeme aknad lahti, upitame ennast aknast välja ja karjume teisi appi või tormame õuele ise? Mitte kaua tagasi meie sugulased harisid aiamaad, pidasid lehmi, kasvatasid sigu ja kanu. Toompea tillid lõpetasid just õitsema hakkamas maaelu ja keelasid sea- ja lehmapidamise. Võimueliit aga peab edasi oma lüpsilehmakarja riigifirmade näol ja käituvad nagu kokaiinist sõltuvad sead. Aeg on nõuda valitsejate loobumist oma lüpsilehmadest. Kõik riigifirmad peame erastama. Valitsus, kes ei oska riiki juhtida, ei oska kah riigifirmasi rahva heaks juhtida.